Rosarios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak mu, ning bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam na upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, ay, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing limang misteryos ning sala. Ing mumunang misteryo ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan. Iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen kang kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen kang kalinis-linisan, kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ing kaduang misteryo ning sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Virgen ding Virgenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan ning makamal ning devotion. Panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Toreng marfil. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding Angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding Profetas. Panalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding Martires. Panalangin mu kami. Reyna ding Konfesores. Panalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reyna miuli banua kaladua't katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keni sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o Santang Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ban mingapantaliran a bangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na't kamatayan at pangasubli nang mie bie, pekebutan mi sana king ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Tuldan ming akamtan ing pangaku ra, alang-alang king mesabi nang Jesucristong Ginu mi, at Anak mung mabibie at magari, kambe mu, ila ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen a lubus mayupaya, at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua, at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, at tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau, at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ing kabilugan ming sarili. Keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka babie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming familia, at ing kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanumang atyu kekami, at makapaligid kekami, maging keka ngan, at mikadake sana ing kalam ning bendisyun mu anting Indu mi. At ban kanita, iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Pabayu mi ngening kayaldawan, king kekang kabitisan, ding pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami, at inyang mumunan diling pamakinabang mi, mangaku kaming ipasyag mi ya king mipnung tetagan at king sablang oras ing katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun mibie-bie anting tune Katoliko, mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampong karing obispo a kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus na ning Dios, ampon ing kekang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawang banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptanan ning relihiyon Kristiana, at babo ning sabla ing banal a pamakinabang, anting maulagang dake na ning bie mi, angga ketang sukad a agyu ming daptan. Katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau, ing italaga ming mabilug a pusu, ing pangakalat ning devotion king kekang kalinis-linisan a pusu, ban kanita, kapamilatan na ning makareyna nang pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamagari ning sagradung pusu ning Anak mu, karing kekaming bansa at king mabilug a yatu, antimo nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya deng mag-sponsor king pamiparangal da king Birhen Santo Rosario, Barangay San Jose, Apunan. Meren Mendoza, Mr. and Mrs. Bernie Pineda, Mr. Gerald Ronquillo, Mr. Bernardo Ginto, Miss Marjorie Rodriguez, Mrs. Rosalie Caranto, Mr. and Mrs. Romulo Ginto, Mr. and Mrs. Maximino Kiambao, Mr. Mario Kiambao, Mr. and Mrs. Apolinario Jimenez, Miss Janice Vitug, Mrs. Sheila Lascano, Barangay Captain Nelson Pucot, Mr. and Mrs. Lito Sibug, Mr. and Mrs. Fernando Aquino, Mr. and Mrs. Enrique Araneta, Salvador family, Mrs. Teresita Flores, Mr. and Mrs. Leonardo de Guzman, Miss April Joy Barnachea, Mr. and Mrs. Archie de Leon, Mrs. Belen Isip, Mr. and Mrs. Claro Cortez, Mr. and Mrs. Mark Anthony Ramos, Mr. and Mrs. Efren Bondoc, Mr. and Mrs. Nardi de la Cruz, Miss Rowena Manuel. Para king birthday blessings da ri Lisette Lusung, Paul Andre Macaspac para king kayang 19th birthday, Maria Teresa Sason para king kayang 28th birthday, Jeffrey Dakis Cruz. Para king special intention da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Mauro Vitug, Marit Balagtas Merano, Chris and Mel Imbo, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Briella Hope Lugtu, Maria Flor Anisiete, Yoli Manasan, Priscilla Buan, at Jerome Araneta. Iyabe tala naman karing panalangin tamu para king malaguang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nit Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, at Carlos Malyari. Ganakan tala naman deng kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Jose and Consuelo Vitug, Benjamin Cabiling, Danilo Pelayo, Abigail Uban para king kayang 48th day, Lorenza Nucum, Emigdio Lingad, Edgar Manansala, Elvie Dalusung, Osmundo Katakutan, Eugene Vitug, Nestor Camacho, Heledina Rason Abad, Leticia Sason, Fe de Guzman, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka para karela. Indung gagamusin king kekeng yaus, arap ning altar mu, iyo ke dururu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang darapat karing makapagmulalang bage libutad mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu king kayapan a lub ning Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tinggap mi pauli ning pamaniwala mi king ebanghelyu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ingatan me sana ing kekang pamilya a makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamesip a e mu belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pensinan. Kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a mipangaku karing maluka king Espiritu, tairan na ke sana karing kalam ning kekang kayarian banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Galacia. Mengasira na kayu wari buntuk, ikayung tau Galacia? Ninu ing mekagayuma kekayu? Mipamalino nang masala king daramdaman yu ing pangamate nang Jesucristo king krus. Metung mung bage ing ikutang ku kekayu ngeni. Tinggap ye ing Espiritu ning Dios uli na ning pamanupad yu king batas, o uli na ning pamaniwala yu king mipanaral kekayu? Tutu kayu waring mengasira buntuk? Migmula kayu king kapamilatan na ning Banal a Espiritu. Ngeni, buri yung pupusan king kapamilatan na ning sarili yung kayupayan? Tutu na la waring alang ulaga kekayu ring sibukan yu? Ali naman siguru. Bakit babie ne kekayu ning Dios ing Espiritu? Bakit darapat yang makapagmulalang bage libutad yu? Uli na waring dalaptan yu ing aduanan ning batas, o uling maniwala kayu king ebanghelyo a mipanaral kekayu? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balayan. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balayan. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas, a ibat king lahi nang Aring David, a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balayan. King iligtas na katamu karing kekatang kasalang, at karing gamat da ring sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balayan. Yan ing pangaku a simpa na kang Abraham, a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang. Ban timawa tamung makasamba keya, matulid king panimanman na king kekaban ning bie tamu. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel, inatdan na neng kasaupan ing keyang balayan. Parangalan taya pu ngening Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ipalage tamung ing metung kekayu, minta ya king metung a kakaluguran king kapitangan bengi at sinabi na, Abe, paraman mu na kung atlung kapirasung tinape, uling mipaindalan ya ing metung kung kakaluguran a maglakbe, at ala kung ayampang keya. At palage tamung ing pakibat na nitang keyang kakaluguran a atyu kilub ning bale anti kanini, E mu ku istorbuan, makakandadu ne ing pasbul at matudtud na kami ring anak ku. E na ku malyaring mibangun ban arinan da ka king pamangailangan mu. Sasabian ku kekayu, agyamang e ya mibangun uli na ning karelang pamikaluguran, mibangun ya pa murin ban ibie ing adua ning keyang kakaluguran uli ning pamamilit na niti. Inya sasabian ku kekayu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kong pasbul. Uling ing balang manyawad, mirinan ya. Ing balang mamaus, mibuklatanan ya. Ninu mo kekayung tatang ing munye ubingan king anak na nung iti manyawad yang asan? Dinan ye waring alakdan nung iti manyawad yang ebun? Lipat ning marok kayu, biasa ko pa namang magkalub mangayap a bage karing kekong anak. E kasi lalu na ing Ibpa yung atyu banua? Ibie ne ing Banal a Espiritu karing manyawad keya. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdaman ye pung masalese ining dake ku uling maralas tayang pagkamalian ing Ebanghelyung mebasa. Na balamu mo sasabian na kekatamu ning Ebanghelyu, ing Ginu, ing Dios Ibpa, ing Dios Ibpa tamu, ing Ibpa tang atyu banua, ibie ne ing aduan tamu nung pamilitan taya. Uling ya pin ing ginamit nang salita, ngana, nung e na man ibie ing aduan na, uli ning dakal a dahilan, ibie ne pa murin ing aduan ning kayang kakaluguran, uli ning pamamilit na niti. Ha? Uli ning pamamilit na niti. Na balamu mo ngeni, potang dinan tayang kabaldugan, ing Dios, ing Ibpa tang atyu banua, ibie ne ing aduan tamu, potang pamilitan taya. Balamu e makayakma. Uling ing Dios, e ne man pamilitan, e ne man anak a malati. At e ya makayakma karing tutuki nang pamagpaliwanag king Ebanghelyung Jesucristo. Ngana, ngana, uling ing balang manyawad mirinan ya. Sinabi na sana, ing balang mamilit, no? Mirinan ya. Ing balang mamaus, ing sabian na sana, ing balang mamaus alang patugut. Alang patugut, no? Mibuklatanan ya. Ha? Ninuman kekayung, kaybat sinabi, ninuman kekayung tatang ing munye ubingan king kayang anak, nung manyawad yang asan, dinan meng alakdan nung manyawad yang ebun. O nung ikayung tatang, atyu na ko king dewakan, e yu pagawa ing marok karing anak yu, ing Ibpa yu pa kayang atyu banua, ing e na ibie keka ing aduan mu. Nanu la rin ing kabaldugan a rele, e la miyakma-akma, nung ing kekatamung pundasyun ning kekatang pamanyawad, ya pin ing pamamilit. Pilit-pilitan ya wari ing Dios, balamu anak yang malate. Ha? Nanung buri nang sabian? Actually, ining word pamamilit, mali yang translation from Greek. From Greek. Tin-translate de keng English ining salita ngeni, persistence, pamamilit, persistence. Batag pang king pamanyuri ding mangabiasa king Banal a Kasulatan, ining word persistence, ketang Greek word, no? Ketang Greek word a pinibatan na, e ya persistence, nune shamelessness. Ing buri nang sabian, to save face. To save face. So, nung i-reword taya ining salita ngeni a mas makayangkup kening kabaldugan na ning bibie nang Jesus kekatamu, ya pin itang nung e ne man ngana dinan ining kasiping nang bale a manyawad atlung tinape kaya uling mikabisita yang alanganin a oras. Nung e ne man dinan uling kaluguran ne, dinan ne pa murin para iligtas ne kamarinayan. Ba neng iligtas a kamarinayan. Nanu ining obat makanyan tayang sasabian? Bale yu, agpang keng pamanyuri da ring mangabiasa keng Banal a Kasulatan, itang historical background. In the Middle East, during the ancient times, ing kamarinayan, metung ya karing golden rule. Kamarinayan. Metung ya karing golden rule during the ancient times. Anya pin, ing golden rule a ini about kamarinayan, saving face, na mabibie ya king nanumang komunidad. Komunidad. Na balamu mu, ing kamarinayan na ning metung a tau, kamarinayan ne ning buung baryo. Something like that. No, banta intindian taya. Ing kamarinayan na ning metung a tau, kamarinayan ne ning mabilug a komunidad, ning mabilug a baryo. Nanu bawa kening sitwasyun a ini, no? Nung e ne dinan pamangan detang atlung tinape a aduan na ning kasiping nang bale, nung e ne dinan ining aduanan, no? Mipakarine ya ing siping nang bale. Ha? At ining e bisang mamie, lunto yang maimut. At uling maimut ya, ing kamarinayan na, misalbag king mabilug a baryo. Na ing baryo ngeni, maimut la reng kayabe na, maimut la reng mikibaryo, maimut la reng mibaryo-baryo. So, maragul yang kamarinayan king buung baryo, patse ne sinopan ining tau ngeni. Aintindian yu? Makanyan ing values da. Makanyan deng paulagan ing kamarinayan. Anya, mangaintulid, ining lepitan na ngeni for whatever reason, dinan ne at dinan, ban e ya mipakarine ining siping nang bale. Ban neng iligtas a kamarinayan ing siping nang bale, eventually, iligtas ne kamarinayan ing buung baryu kening taung bisita ngeni, kening guest. Okay? Ngeni. Nanung buri nang ipasyag ngeni? Anya pin ining binisita, ining binisita, no? Kagad-agad yang minyawad king siping nang bale, anggiyang ala keng oras, anggiyang ala keng oras, masikan ya lub, masikan ya lub, anggiyang ala keng oras, uling balu na, balu na, dinan ne, dinan anggiyang nang malyari. Dinan ne, dinan anggiyang nang malyari. Ngeni, i-transpose taya ita king relasyon tamu king Apung Ginu. Neng mangadi tamu, neng manyawad tamu, ha? Manyawad tamu, sisiguraduan mu nang tambing, pakibatan na ka ning Ginu. Pakibatan na ka ning Ginu. Patse minaus ka king Ginu, pakibatan na ka. Patse minyawad ka, dinan na ka. Siguradu. Pero, atin yang kondisyon. E na naman sinabing gawa na ngeni-ngeni. Manyawad ka, mirinan ka, katuk ka, bibuklatanan ka. E ya ngeni-ngeni. Atin yang pakibatan ning Ginu ngeni-ngeni. Atin yang pakibatan ning Ginu, palabas kang panaun. Atin yang pakibat ning Apung Ginu, ali. Payalya na ka. Bakit payalya na ka? Nung balu na ning Ginu, ing aduan mu makasira ya keka, e ne ibie. Anya pin nanung sinabi na ning alimbawa na, no, ninu mo kekayung tatang ing munye ubingan king anak na nung iti manyawad yang asan? O dinan meng alakdan nung manyawad yang ebun, no? E mu ibie itang mali. E mu ibie itang makasira king anak mu. Ha? King kaluguran mu. Ibie mu itang karapat-dapat a ibie mu. Ha? E itang pamilitan ya ing Dios, no? Dakal a dakal a hanapin dening talasuri kening ebanghelyo ngeni. Nanu, pepasyag ne ning Ginu ining talinghaga uli ning karanasan da ring taung manalangin. Ara nang mipakibatan, ara nang e mipakibatan. Ara nang mipakibatan king maluat a panaun. Ara nang mipakibatan, aliwa itang aduan mu ing ibie na. Kasna mu higit ya pa ketang aduan mu ing ibie na. Ha? Higit ya ketang aduan mu ing ibie na. Istung kaya naman maduan me ngeni. E mu balu pala kaybat na ning pilan banua e mu ne kailangan. Ha? Anya pin ing Ginu, manaya ya, potang atin na kang kasiguraduan keng pamangailangan mu. At ibie ne keka, potang karapat-dapat na nang ibie keka, potang mangaintulid na ing ibie na keka. Ketang napun, ing pisabi tamu napun, makananu ing mangadi, makananu ing manalangin. So, makananu, tiru na katamu. Neng manalangin kayu, ya pin ing panalangin ning Ibpa mi. Potang sanakan me ing Ibpa mi, atin yang apat a elemento. Nanu? Munang dili, kilalanan me ing Dios mu. Kilalanan me ing Dios mu. Metung yang tatang. Mangadi ka king metung a Dios antimong tatang. Kadua, uling tatang me, mas interesadu ka ketang kaburian na keka. Maging mapamintu ka. Anya pakibaluan mu, tatang, nanung gawan ku? Ha? Uling ining tatang mu ngeni, agpang king balu mu, dakal ne binye keka. Dakal ne binye. E gana-ganang atyu keka, binye na ngan keka. Ha? Ngening uling binye na ngan keka, ika ngeni buri meng pamatulan i tatang mu. Nanung pamatulan mu kang tatang mu? Pamintuan me keng kaburian na. Pamintuan ya, pakibaluan mu ing kaburian na. No? At ing katlu, ya pin itang aduan mu ing sikanan ban atuparan mu ing kaburian na. Uling bate king kekatang karanasan, ing aduan na kekatamu ning Ginu, e makanyan a kasimple, a nakasakit gawan istung kai. Okay mu sana nung ing aduan na, mabilis tamung ibie. Apanusigan taya, o neng istung kai, ne kasakit a buri ing Apung Ginu. So, nanung gawan tamu? Aduan tamu itang sikanan. Aduan tamu itang sikanan, no? Ban agampanan tamu itang buri na. At nung mabigu tamu, ya pin ing kapat a elemento, nung mabigu ka, manyawad kang patawad. Uling balu mung ing Dios mu, anti yang tatang a mapamatawad. Nya apat lang elemento. Ngeni king Ebanghelyung mebasa, ing buri na namang pasyag kekatamu, nanu ing asahan tamu king panalangin tamu? Nanung asahan tamu king panalangin tamu? Ing asahan tamu king panalangin tamu, neng manalangin tamu, manyiguradu ka, ibie na keka. Ibie na keka. Ibie na keka, e ngeni malyaring, e ngening oras a ini, uling agpang king kekatang karanasan, manyawad ka, atin yang kagyat a bibie ne kekatamu ning Ginu, itang aduan tamu. Ating mabilisan a bibie na. Atin namang manayak a panaun. Potang ibie ne keka, higit yang e palak ketang aduan mu. Ha? Higit yang e palak ketang aduan mu. Sabi ku pin, agad keng alimbawa, anyang anak ku rugung malati, no? Anyang anak ku pa mu, no? Manyag ku rugu bisikleta. Bisikleta. Mangarap ku rugung mika bisikleta. O ngening milyari kanaku, e naman e ya adwa gulung ing binye na. Ha? Ha? Adwa la pang saken, tsa lima la gulung, uling atin la reserba. Ha? Tsa lima, adwa la pang saken ding binye na kanaku ngeni, mangaragul, e ya bisikleta. Ha? Potang miras itang panaun a buri na. Atin namang e na binye kanaku agyang nanu. Atin yang aliwang binye kanaku, higit ketang aduan ku. Ha? So, manaya ka, para manyiguradu ka. Ha? Uling ing Dios, metung yang Ibpa. Buklatan na ka, ha? Basbul, pakibatan na ka, mamaus ka, pakibatan na ka. Pakibatan na ka at pakibatan. Dapot itang pakibat na, e mangaintulid agpang ketang kaburian mu. Uling keta pa mung minuna, ing kekatamung pake, Ginu, nanu ing buri mung gawan ku? So itang kaburian na pa mu rin, karin tamu manalumpakan. Uling yang pamatula tamu king Ginu, itang tuparan tamu ing kaburian na. Bista man atin tamung pamangailangan, aduan tamu king Ginu ing kekatang pamangailangan, manalig ta pa mu rin agpang ketang kaburian na. Nya, nung alimbawang manyawad ka, e na pa binye o e na babie, e ka pa isira lub. E ka pa isira lub. Manaya ka. Mas balu na ning Ginu nung nanu ing kailangan mu. Itang metung, o ba't balu na ning Ginu pala nung nanung kailangan tamu? O ba't sasabian ta pa kaya? Siyempre, sabian tamu kaya. Ipasyag tamu kaya ning kekatamung pamanalig kaya. Balu na nung nanung kailangan tamu. E nung e ta naman buri, nanga karapat na naman. Kasi, ing Apung Ginu, tandanan yu, uli ning lugud na kekatamu, e na katamu kinontrol, e na kata gewang robot, e na buring gawan ing buri nang gawan kekatamu. Dininan na katang kalayan magdisposisyun king bie. Anya, mangaintulid ing mangailangan ka, nanung isipan mu kailangan, aduan mu kaya. Aduan mu kaya, balu na nung nanung mas kailangan tamu. Wa, balu na, balu na. Ot manalangin ta pu, ot e na namu ibie kekatamu. E mu naman aduan. E mu naman papasyag ing pamangailangan mu. Uling lelangan na katang malaya. Lelangan na katang ating disposisyun. E na malyaring labagan ita. Anya manaya ya pa mu rin kekatamu ban ipasyag nung nanu ing pamangailangan tamu. Dapot, potang papasyag tamu ing pamangailangan tamu, bate pa mu rin king kaburian na. Anya e tamu sasawa. Anya e tamu mapipikun kaya. E tamu mapipikun nung alimbawang e na babie o e na agad babie. Ha? Basta't manalig tamu kaya. Manalig tamu kaya. Ning manalangin ka, manalig ka. Manalig ka uling balu mung ing aduanan mu, ing panalanginan mu, metung yang Ibpang atyu banua a malugud at makamal keka. Siya pin iting buri nang ipasyag kekatamu niting ebanghelyu. So, ketang napun, makananu kang manalangin, ngeni naman, nanung asahan tamu, nanung asahan tamu king kekatang pamanalangin? Nanung asahan mu? Ibie na keka ing aduan mu. Ya ita, manaya ka ketang kaburian na. At ibie na keka, Higit pa ketang aduan mu, panusigan me mu. Panusigan me ing Ginu. Balu na ing kailangan mu. Potang menyawad ka, menyawad kang aduang gulung. Gulung ya pa murin, dinan na ka limang gulung. Dinan na ka limang gulung. Ha? So, makanyan ing amanwa na kekatamu. Neng manalangin ta, manalig ka at manaya ka agpang ketang kaburian na. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Kapatad, ing Ibpa tang atsu banua, balu na ing pamangailangan tamu, agyang bayu ta pa aduan keya. Nga tamung manalangin, Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ya sanang iglesyang taimtim manalangin. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para karing sablang bansa, datang ya sa ing kayarian ning Dios, busal da ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para karing daralan kasakitan, akit da sana king pamanalangin ing kapasngawan ning karelang kasakitan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para kekata ngan, mabiasa ta sana nung makananung manalangin, nung makananung parati at matampang manalangin. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Ibpa ming atsu banua, king ganaka mu, ipagkalub mu sa ring kekaming panalangin. Datang ya sa ing kayarian mu king pusu ding sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi daralan mi, ayni ing kekeng sarili, amo ning altar ing bie mi, pamanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, barang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi daralan mi, ayni ing kekeng sarili, amo ning altar ning bie mi, pamanalan mu sa aduan mi. Basta pagalan ing tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing tinape at alak a ipagkalub mu, ban maging pamangan ning bie mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karapatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilad mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu anti mo ing titipang ambun kareting ayun mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulo at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang tangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi, panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. At pamayapan at pisanmetungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Napupunu ka nang grasya, ang Diyos ay sumasa'yo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba, Ginung Maria, napupuno ka ng grasya, ang Diyos ay sumasa'yo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pakasanmetung mu kami kang Kristo. Saupan mu keng matad king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ibayu ta sana ing kapanaligan at kasalpantayanan tamu kang Kristo. Salamat king Dios. Puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa kanyang mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas.